Geutanyoe eunteuk 2024 jeuet tangieng, sabab bansa Aceh uroe nyoe di Aceh leubeh kureueng dalam 5 juta droe sagai. Óh lheueh nyan eunteuk taeu teuk ureueng bansa Aceh uroe nyoe. Geutem teubiet jak piléh nyoe jih. Meunyoe geutem teubiet beumakna nyan mantong geutem peugah MoU. Oh, apabila singoh bansa Aceh mana sijuta droe ureueng piléh. Sedangkan partai nyan lapan boh partai. Tapi sijuta droe ureueng piléh. Ha, nakeuh. Mak berarti ureueng Aceh nyoe ka hana galak lé keu MoU. Meunan dong. Inom tak inan. Mana taboikot pemilu. Meunyoe taboikot pemilu, nyan malahan lôn bak lôn rasa di lôn leubeh meugerat bagi bansa droe teuh sendiri lom. Sabab peue? Sabab geutanyoe udeb nyoe mantong dalam Indonesia. Mantong dalam Undang-Undang 45 taduek nyan deungon na MoU nyan. Apabila bansa masyarakat Aceh hana item jak ikot pemilu, beumakna nyang pemilu nyan teutap hana batal, hana batal pemilu nyan, teutap na cit. Ya, meunyoe hana seb suara, hana perwakilan, beumakna geutanyoe seluruh Aceh akan tateurimong nan jipeuduek, akan jiklaim mandum PJ-PJ jipeuduek Aceh lom. Geutanyoe eunteuk 2024 jeuet tangieng, sabab bansa Aceh uroe nyoe di Aceh leubeh kureueng dalam 5 juta droe sagai. Óh lheueh nyan eunteuk taeu teuk ureueng bansa Aceh uroe nyoe. Geutem teubiet jak piléh nyoe jih. Meunyoe geutem teubiet beumakna nyan mantong geutem peugah MoU. Oh, apabila singoh bansa Aceh mana sijuta droe ureueng piléh. Sedangkan partai nyan lapan boh partai. Tapi sijuta droe ureueng piléh. Ha, nakeuh. Mak berarti ureueng Aceh nyoe ka hana galak lé keu MoU. Meunan dong. Inom tak inan taeu eunteuk. Kan. Meunyoe ureueng Aceh mantong geutem teubiet jak pemilih, beumakna ureueng Aceh mantong geupeukong MoU. Meunyoe ureueng Aceh singoh hana lé geumeumiléh, beumakna ureueng Aceh nyoe berarti hana galak lé MoU. Kan, sabab bansa Aceh leubeh kureueng 5 juta droe. Ya, taeu teuk. Takheun di luwa nanggroe inoe na 650 ribèe droe inoe di Malaysia. Takheun ju keudeh na sijuta lah lôn. Sijuta droe lah takheun ju keudeh na di Jakarta bacut, di bacut na lah sijuta droe luwa. Di dalam 4 juta droe, taeu teuk nyang meumiléh. Padub juta. Teungku Basri, panyang-panyang that mana. Na peugah nyoe, taeu pemilu nyoe, nyoe, tanggai 2, thôn 24 dah. Akan nyoe, mah. Masalah nyoe, masalah 19 thôn ka. Kan peugah bunoe, taeu pakiban peue na nyang miléh, meunyoe hana ijak, peue mana, hana isokong lé MoU. Meunyoe ijak, berarti mantong isokong MoU. Meunyoe neupeugah meunyoe hana ijak, hana sokong lé MoU, beumakna taboikot pemilu. Meunyoe taboikot pemilu, nyan malahan lôn bak lôn rasa di lôn leubeh meugerat bagi bansa droe teuh sendiri lom. Sabab peue? Sabab geutanyoe udeb nyoe mantong dalam Indonesia. Mantong dalam Undang-Undang 45 taduek nyan deungon na MoU nyan. Apabila bansa masyarakat Aceh hana item jak ikot pemilu, beumakna nyang pemilu nyan teutap hana batal, hana batal pemilu nyan, teutap na cit. Ya, meunyoe hana seb suara, hana perwakilan, beumakna geutanyoe seluruh Aceh akan tateurimong nan jipeuduek, akan jiklaim mandum PJ-PJ jipeuduek Aceh lom. Nyan kan saboh binasa cit, bèk neucamping-camping, meugunoe rasa ilôn masalah bèk pemilu. Ya, bèk neucamping, bèk neupeugah-peugah masalah peue na itreun, ha. Tameulakèe cit beu itreun bak pemilu, beu ijak. Ya. Sabab apabila sempat masyarakat hana ijak, nyan akan membahayakan lom bagi bansa Aceh. Ban ka jipeuduek PJ-PJ bandum, nyan ka meugerat lom. Ya, ban. Teuma bagi lôn, pendapat lôn, meunyoe masalah nyan bukon pemilu, pemilu neujak, jak aju, piléh aju. Tapi, untuk bi keusadaran peumimpin bagi tanyoe masyarakat Aceh, bèk bosan-bosan tapeugah reaksi-reaksi peue nyang seupatot jih. Contoh, lagèe lôn peugah lôn bunoe, tapeugah revolusi, tapeuleumah droe teuh. Ya, ban. Ka hana meunyoe peuke pemilu, taneuk boikot, meujidoh abak tanyoe ka laén Indonesia. Hanjeuet, memang hanjeuet. Ya, abak tanyoe ka lheueh teuka perjanjian, tanyoe taduek perundingan di dalam Indonesia. Hana perbincangan untuk merdeka. Maka item teken nyan MoU nyan. Ya, ban jih. Nyan meunurot peundapat lôn. Keujeuet ilôn bapih lôn peugah, revolusi lôn arahkan tapeubuet bansa Aceh peubuet revolusi, dan ka geuarahkan di Teungku Jeki. Tapi bèk tapeucaya seupunoh jih pada, taharap bak Teungku Jeki seupunoh jih. Lagèe lôn peugah bunoe, tapeubuet tanyoe tapeusaho droe teuh, mangat jieu di peumimpin nyang na di Aceh, nyang ka geuakui droe keu peumimpin mandum, dan mangat jieu di bansa Aceh nyang na di luwa, nyang ka hana bicah cit di luwa, deungon na geutanyoe bansa Aceh nyang ka saboh ka meusaho droe teuh, mungken dan yakin lôn 100%. Dan nyang penting ureueng nyoe di luwa pih akan geumeusaboh. Akan geuhôi, kalon jih kalon bansa lôn kiban ka iduek. Ya, kan geuhôi donya luwa. Jadi meunyoe untuk neupeugah cara neuboikot pemilu nyan bak lôn, nyan sama sekali memang hana setuju. Bak pih lôn hana setuju. Tai. Nyan na, nyan di negosiasi di ureueng droe laén-laén punya betul. Ya, neubantah. Ayo, assalamualaikum. Lôn hana lôn yue boikot. Hana lôn yue boikot. Lôn Nyoe Menteri, lôn jaweueb, yo, Menteri, beuh. Jeuet, jeuet. Nyoe lôn jaweueb bacut, meunyoe teuntang revolusi nyan, tuan cit tameusaboh jih beupadum boh kubu. Nyang peurtama ilée tuah tatanyong uroe nyoe tuah tamupakat ngon kubu nyang beupihak deungon ulama, bak nyan deungon mahasiswa. Palan hôi teuh rakyat Aceh, peue geutem meusaboh jih lagée nyan, baru dong bak revolusi. Jadi meunyoe tapeugah revolusi uroe nyoe tagok-gok droe teutabé keudroe-droe, uroe nyoe hai jak buet. Tuah arti kubu-kubu ureuëng nyan dan mahasiswa teutap harôh tarangkul jih Teungku. Meunan bak lôn mantong. Ka jeuet meunan lôn jaweueb. Meunurot haba nyang lôn teurimong, masalah lagée nyoe kan nyang beutôi that. Berapa that beutôi memang. Dan meunurot penjelasan Teungku Jeki, katanya ka lheueh komunikasi mandum. Sigohlom nyan ka lheueh komunikasi mandum nyan, bah mahasiswa, bah teungku-teungku, bah ulama ka lheueh na mandum, ka lheueh na komunikasi ureuëng nyan. Maknanya jinoe kan gohlom tagerakkan. Ha, gohlom tagerakkan YouTube mandum masyarakat Aceh, bansa Aceh. Ha, jadi nyoe geupeuleumah droe teuh padub droe, teungku toh, mahasiswa toh, nyang lheueh nyan baru kamoe toh kan maksud jih. Dan beumakna ngon ureuëng nyoe. Meunurot penjelasan Teungku Jeki, ka lheueh beureh. Ya, ban. Teuma nyoe geutanyoe watée apabila ka geujak keunan, geumeusapo u Aceh Timu, u Banda Aceh geuh nyan, toh na baroe meunyoe geuhôi, geujak, peue siap neujak. Dah banyak teungku nyoe. Nah, mahasiswa nyoe. Nah. Mungkin tapeugah teungku dalam TikTok nyan hana mungkin tapeugah. Meunurot lam teupeu lôn lam kali lôn sedikit bak Teungku Jeki nyan pengakuan nyan, pengakuan droe keuh. Lam kepastian jih. Sabab lôn kelompok, seperti kelompok ureuëng nyan. Nyan ban jih. Meunyoe lam neupeugah droeneuh bunoe, memang ka lheueh geupeugét hubungan. Nyan ban. Nyan lam lôn teupeu di lôn. Ka jeuet meunan. Jih neusambung teungku laén. Meunyoe ka geupeugét, alhamdulillah. Mantap lakée, beurijang, beubagah. Galak teuh cit lagée-lagée nanggroe gob beumerdeka kan. Meunyoe ka geupeugét. Teutapi nyang keuh lagée teungku bunoe peugah, teungku nyang bak teungoh bunoe. Geutanyoe tiap-tiap tapeugét lagée meunan payah tameungon ngon ureuëng tuha-tuha, ngon aneuëk-aneuëk muda, ngon ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang teupeungaruh, nyang na sikula. Ya, ban kan? Ha, ngon ureuëng gampông. Ya, payah tameungon. Ha, jadi, meunyoe ka geupeugét lagée na, ya, alhamdulillah, laksanakan laju. Hana meudaleh, nyang peunteng mantong bék siteungoh-siteungoh raup. Ha, sayang bansa Aceh. Lheueh jipoh, lheueh nyoe, lheueh jéh, lheueh geubantu, abéh nyoe, abéh jéh, susah meunoe, susah meudéh. Akhé-akhé buet mangat takheun nyang keudeh, lagée nyoe lom. Adak jih bék lé nyoe lagée meunan. Meunyoe buet, nyang keu buet lagée meunan, lagée judul. Udeb mulia, maté syahid. Ya meunan ju.